O na. Dwi'n teimlo fel Wally. Sefyll yma mewn gwisg fancy ar y stryd. Mae'n un mor embarrassing. Ble mae Sam a Kerry? Maen nhw'n hwyr fel arfer. Ble ydych chi, Sam a Kerry? Maen nhw'n mor awkward. O, helo, Miss Roberts. Arfer parti dwi. Na, dwi ddim gwisgo fel hyn bob dydd. Beth ar wyneb y ddead edrych, Sam? Ha, drian bach am embarrassing. Dychmyga gorfod sefyll ar ochr y stryd yn gwisgo fel yna. Mae'n rhaid i ni'n cael llun o hyn. Sam, paid bod yn greulon. Ond gai gymaint o likes ar Instagram. Ble mae ddwy yna? Steph? Beth yn y byd wy'n ti'n wisgo, Steph? Beth ydw i'n gwisgo? Beth ydych chi'n gwisgo'r cwestiwn? I'r baiti dyn ni'n mynd. Ni'r briodas. Be mae'ch gwisg fancy chi? Gwisg fancy? Steph, dwi ti ddim wedi deall. Please, dwerch mae'n joke ydi hyn. Please, dwerch bod gennych chi wisg fancy, eich bagau. Pam fyddwn ni angen gwisg fancy? Ti di bati efo ni. Wi'n fydd yn hoel. Gwisg fancy. Dyna bydd y wedych chi. Gwisgon fancy, ddim gwisg fancy. Gwisgon fancy, yn smart, yn grand. Ie, gwisgo'n fancy, ddim gwisgo fel clown. Neu fel Welsh Whisperer. Hei, stopiwch chwedyn, fi ddim yn doniol. Fel nai, dydw i ddim mynd i parti fel hyn. Sorry, Steph, ond mae'n ifaith y ddoniol. I bawb arall i fellau, dydw i ddim yn mynd i parti yn edrych fel hyn. Stopiwch chwedyn, fi ddim yn doniol. Hei, paid â poeni. Ti'n dod i'r parti a dyna ni. Fydd neb yn sylwi. Meddai ni yn tynnu lluniau a roi nhw ar Instagram. Beth? Paid â meiddio, Sam! Na i ddim, ond o ddifri. Tydi'r parti. Nawn ni hwyl. Hwyl a fy meni! No way, Jose. Dwi am fynd adref. O na, paid, Steph. Wi rwan, ti'n edrych yn gred. Oce, dwi'n siŵr y pawb o'ch chwerthin wrth ti'n gyrraedd. Ond bu'n iawn, gwnawn nhw anhofio. Ie. A doi ti, bydd popeth yn iawn. Wedi meddwl, rwy'n eithaf cem fi genus. Fe gei di lot fawr o sylw. Yn union, pawb yn fancy gwisg fancy. O reit te, os ydych chi'n hoffi'r wisgo maint o hynna, pwy sydd yn mynd swapi efo fi? Dim gobaith, Steph.